Good morning, phung kaham bayarok. Ikai tam, ang tongjao kha. Ang tabuk ready wng paijak, ang tini TPSC porikha exam no thanaio. Aboni bagwi no kisa wanai tongkha bwkha kwlwi, abono norok kisa ani bagwi suri baidi, ang bo surio. Tei tang khainala chakri rok bo maya hinkhe exam rok rio, job rio, hai phano se chakri maya, pora pori pai phano se, pora laijak phano se chakri maya, abono khe suri baidi ani bagwi. Ani porikha hamdi hinwi, ani bai ni porikha hamdi, ani dol ni, ani bachwi ni, ani toi ni, ani moi ni hinwi no kisa pal pal suri baidi ani bagwi. First, ang ebono omo exam pass wngwi kisa chakri manthung, khe suri baidi chakri mana muchungkha suri baidi kisa ani bagwi. Hello, bairok. Lengsuka, lengsuka, ek tabukno kaisa exam di phaikha, part 1, part 1 English exam di phaikha. Tini bwswk bipor, bipor. Puro kom sana elo disigo, bwswk ebono time late, 1 minute bagwi ang sok paio. Ang kalai rok lama khabung khabung, mui pura mui room bo hapma habwi kha. Ano sasong kharwi degwi se romwi twlangsu. Late wngkha, late wngwi. Ayang kumno twi guri phaikha, late wngkha. Puro kom se. Puro suri ma bai, ang suri ma bai, ang tini exam ma rikha. Wansuk, wansuk ma habya kiri kiri. Bwswk kiri kha. Puro kom ja gate man thangwi request ma khaio, hapdi, hapdi, please, please, hinwi. Ma, wansuk. Borok phano rwngya tongo. Tamo khe paimano. Chutney, alu bhaja. Haino hai phaijak kha room bo. Swrapsa rest naharwi mai chayakwi, mai chayakwi tak phaijak kha. Porikha center o. Phaijak kha holo, holo, holo. Accident wnglai wngkha oro. Ma, twi rok se phai gana bwle. Accident wnglai, accident. Exam pai phai motro nuk phai jona adi. Ha, tuku maliya hai phano. Hor wngthaka. Tak phano se nogo soye ko tak se. Khumulwng ni ungko ko ko Khumulwng thama lama. Hino ang le mon tam hin jaga ni mo. Wng sogwi nako hor ni 10ta rok, 10ta po 8ta rok nangan. Koro ko sawi. Ba, dubri tokon hari, oro sawi hari, kum sajagwi. Tabuk phansi nogo sogwi ya ko chwng. Tabuk khe Khumulwngo habwi borok kwlangna phai tongo. Bajo chwng horni 8ta rok duita exam paiyakwi phaina hwnwi ridi bo, ma bokhorok himwi thangkha pura bokhorok tongwi himwi thangkha. Tabuk khe Khumulwngo, Khumulwngo phaisok paikha. Chwng ta Khumulwngo oro khe chalainai. Chwng oro borok twlangna phaimani, borok tiffin khai tong tongo, chwngbo tiffin kisa khaigana kota. Ai, tongo norok nungma bai sinima, sinima hwnwi sabo hin tongo, nwng to kok se lang bai. Ang sinimaya. Exam ri phaio ang, ang khe yang guri phaikha tabuk mai khuyung chana tai kisa. Norok borok hino program da. A mango bagan hima da, boro labo. Ang nana haliya bwlala, yan hangre. Hijak to ga tam rok pailai kang kai. Tang thangnai. Gur ja kon rang sanai de, diri ni rang. Iko chwng oro leg piece rok pai tonglai, chicken leg piece, oro bui chai tongmani gila ma kwbangma. Momo pai tongo.